A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, kaj wywożone są śmieci z Kanto, co Lipsta od Rubego robi mu z galotami i obejrzysz jak Erich wyrywa chwasta. Zapraszam. Siemanko, tutaj Erich i dzisiaj cisnemy do Kanto, poszukać mego fatra, obejrzymy kaj on te cygarety sprzedaje. Jeszcze jedna techniczna rzecz, jak zmienił Roma, bo w tamtej wersji całe Kanto było zbugowane, a chciałem, żebyście się też cieszyli, jak tu wszystko pięknie wygląda, ale niestety tak pięknie nie wonia. Jak Jacek był nad wodą, to powinno tu woniać rybą, a tu wali jakimiś spalonymi łoponami. Co tu tak capi, pierunie, te takie nieświeże ryby, Jeruna, to takie śledzie pogorzole, ale takie po 3 dniach, Pieruna, co tu się dzieje Ty hopie, co tu się sam dzieje, czemu to tak capi? Starą rybą? Hopie, jaką rybą? Tu wali hasiami. A czemu tu wali hasiami? Hopie, bo tu zwożą hasie z całego Kantu. Lider je hasiomaszketnikiem i zrzesza tu wszystkich hasiarzy. Nawet łobejż ten ruby hop na wierchu już zemdlał i tak leży 3 dzień. Co ty godusz, te hopie? Wstawaj, Pierunie. Snorlak się obalił i mocie w życi. O ty, Pierunie, obejrzysz, jeszcze tu wróca. Jeszcze cię przepchna, Pierunie. Nie no, ale ładne miasteczko, szczerze mówiąc. Fajnie, ładnie, elegancko. Pięknie je nad wodą, ale Pieruna mógłby tu woniać trochę lepiej. Pieruna, że ten smród nie przyciągnął Ziggy, to ja się aż dziwia. Hopie, co ty tu robisz sam? Hopie, ja tu buduję chałupa, właśnie stawiam fundamenty. Hopie, jakie fundamenty te? Ty żeś tu postawił gelendry te, co to ma być, hopie? Hopie, to wygląda jakby Katarzyna Dowbor przyszła i powiedziała, że nie wyremontuje twojej chałupy. O Pieruna, co to było, te? On wydaje dźwięki, jakbyś go prął po nocach. Ty hopie, żeś ino tu przyjechał i już wadzisz. Ty uważaj na siebie, bo jest po ćmoku, to cię jeszcze jakieś hachary znajdą. To powiem ci, tu tak capi, że to powinny być ino hachary. Dobra, cisnemy sam do lidera, do tego Hasio-maszketnika. O Pieruna, te! To kładł te fugi, te, o co to jest za zol? Te hopie, co to jest za zol? Hopie, kto to kładł? Hopie, łastaw mnie, ja tu ina piluję, żeby hasie ściepywali. Ty się mnie pytasz, łozol, ta tanc Buda już stoi tu kaś 3 lata. A ty się mnie pytasz o majstrów, co to stawiali. No Pieruna, bo ładnie jest wyglancowany, ale... O kurde flak, te wiele hasi. Ja się dziwię, że tak tu capite, ale wentylacja to mocie na 0. Kaje BHP, hopie, tu w maskach powinni łazić te kombinezony, kaj one są. Ej, widzę kolejna konkurencja. Tylko bracia Strach mogą wywozić hasie. Darujecie posprzątom. Te hopie, ja nie wiedziałem, że ty wywozisz AGD te, albo instrumenty te, zagraj coś fajnego na tym. A i żeś magnesy mi dał, no świetnie. Ty se hopie uważaj, lepiej żebyś miał hasie wystawioną od 6 rano, bo jak nie, to ci to zalegnie. Ja o 6 przyjdę, wystawia hasie, a wy mi przyjedziecie o 16. Hopie, nie to co my, tok, Mysłowice południe, my sam przywozimy od razu. Hopie, patrz co my robimy z mieszanymi. Hopie, ja patrzę na ciebie, to ty żeś chyba mieszał, ale gorzoła z herbatą w granulkach. Hopie, co ty tu zwozisz te? To chyba jakie maskotki z meczu reprezentacji te. Hopie, lepiej stąd pitej, bo jak mnie wnerwisz, to cię przemiela przez bio. No to chyba daleko nie przemilisz, bo tu wali bio jak cholera. Halo, synek? Józek jest MPGK Katowice. Nie chcesz jakiegoś lojfra do chałupy? Opieru na Gregor. Hasio-maszketnik, który łazi w ancugu i lojfry sprzedaje. No, powiem ci, żeś 2 zawody pięknie połączył. Ale przynajmniej jako jedyny normalnie wyglądasz. Pieruna, a ja już zechciał cię poasić. Hopie, ze żółtym sturem przyłazić, no błagam cię. No i z owcą Pieruna, hopie, byś ją przynajmniej ugolił te. Hopie, co wy na tych hasiach znajdujecie te? Pieruna, no nie mogę z nimi. Hopie, ja mam 2 pytania. Po pierwsze, kto kładł tazol? Hopie, ten laminat to je do tanc budy, a nie sam do sali, hopie. A drugie pytanie, kim ty w ogóle że żyje? Hopie, Józek jest king of hasie. I zresztą wszystkie zakłady. Józek jest najwyżej wśród hasio-maszkietników. Hopie, to jest tak jakbyś powiedział na onkologii, że masz raka mózgu te. No niby najwyżej, ale to nie zmienia twojej sytuacji. Nie wnerwij mnie. Zaraz ci pokażę, jakiego zmutowanego stura znalazł.
Ty chłopie, ty Pieruna, po co ci te zomerglasy te? Myśmy są we izbie, te, tu nie wali słońca, a po drugie te jest po ćmoku, te. Przecież ty jest ślepy, kaj ty masz ta lacha, te. O, chłopie, Jeruna, jako ruba sztrumysz, te. Czymś ty ją futrował, te. Że jej chyba dawał 10 krupniuków na śniadanie, gruchuwa i sznite inozetu z tym. Niby tako szybko sztrumysza, a je szybko, ja? Teraz ja ci pokażę. Atak, który ci przesuwa szranki we izbie. Szkody górnicze. I nie ma go. No i dopiero na kolejne bale, no nie mogę. I kolejno bal. I te 3 magnesy na lodówa. No to gratulacje, hopie. Ktoś ty zebrał z Hasi, no i nie ma go. O Pieruna, co to je? Hopie, coś ty zebra na żółto przemalował? Te co to masz? Co, skąd żeś to wziął, ty? Hopie, coś ty kota wziął na koncert furasów, czy co? Ja, hopie, nie rozumiem, te. No, niby fajnie wygląda, ale no trochę gajma się z nim pokazać na placu. O ty Pierunie, chyba tak przegrał, bo nic nie widzę w tych brylach. W nagrodę otrzymujesz odznakę Hasio Maszkietnika. Chyba Hadziaja. Ty nie wnerwij mnie, bo cię wciepna do bio i cię zmiela. Ty a propos zmielania, to mielonka to bych akurat zjadł. Opie, nie wnerwij mnie. Ty ale zech godny je. Opie, zaraz mój zdechły stur cię dżumą zarazi. Pieruna jaki wnerwiony. Niby Hasio mieszketniki, a fe szybko się ważą. Ej, jak tu wróca, to ta zol ma być wypucowano na glans. Ta? Nie nic. I elegancko. Ob się teraz będzie bał, to się stanie, jak ją wróca i będzie teraz dbał, bo ta sala jak żaden. Czekaj, a co tutaj mamy? Pokémon Fan Club. A, to nie Ida. Nie no, Ida, Pieruna. To macie trochę, no to trochę srogi ten fan klub, co? Ty chłopie, kajmuż reszta tych chłopów, co to jest za fan klub? Witaj, to jest fan klub Pokemonów. Nie, to zdech już przeczytał. Tutaj siedzimy przy stole, przy gorzole i godomy. To będzie w następnym śląskim Pokédexie. A co będzie? Nie wiem, podobne coś co pływo, ale patrzę na ta dziocha obok mnie, to ona już dawno popłynęła. Tak, kajmuż więcej tych ludzi, kaju ni są. No oni stoją w sztale przed estakadą w Chorzowie, bo tam jest te zwężenie i wszyscy stoją, Pieruna. No rzeczywiście mogliby to sam zrobić. A co to je? O Pieruna, to je lala. Ty chłopie, ty może jakiś problem ty z lalą, wiesz, że obok ciebie już lala siedzi, ja? Opie, ja wiem, że to je lala. Ja zech ją z not na zoli, jak taką mało frela leciała do cuga. Zech chycił ta lala i chciał jej dać. Ale moja lipsta to mi chyba galoty po nocach zwężą i jak bez to zech się wytorbił, bo mi pasek śleciał, to zech jej później nie obejrzał. I tak zech tu wylądował. Chłopie, to Józef jest ciekawy, jakie tu są inne historie, jak żeście się tu dostali. Jak znajdziesz taką frela, która mieszka koło stacji cugu, to daj jej ta lala, dobra? Dobra, no obejrzymy, co się do zrobić. Jeszcze tu przyjdę. Idziemy na wierzch, bo tam się ten ruby rozwalił, no co? Ty, co by się tak na siebie kukocie? O nie, ja już znam ten uśmiech. Ty, Piorno, skąd ty masz takiego małego słonika, ty? Coś tego zo zarąbał, te? Mój Fnafi, co żeś sam zrobił? O nie, to ja już się boję, co ten drugi mo. Ty, co ty masz? Tureckiego misia, ja? Mój Teddy Usra. Ty, tam było Teddy Sura, ale no dobra, niech ci będzie. Te Pieruna, czemu ja sam łaża tutaj, no koło, te, co to jest za gminna droga, te, czemu to są te haszcze, Pieruna, kto tu te haszcze dawał? O nie, tak nie będzie. I świnie w tych haszczach, Pieruna, tak nie będzie. Forfiter. I tak je, mamy darmowo kosiara. I elegancko mam wykoszone, fajnie. Da się przyleść. Co ty sam tu robisz, tak po ćmoku? Opie, ja piluję wyjścia, bo sam w mieście sztrumu nie mamy. Ale ja widzę, że się wam świeci, co ty fandzolisz? Opie, mieliśmy jeden agregat sam na miasto i jakiś hop go zawinął. Pod Zolą było przyjście, a tam jest tak ciemno, że się można łobalić. Ostatnio zech tam był, to znalazł zech jakiegoś rubego hopa z galotami do połowy. Jak się obudził, to godał, że coś paska nie ma, bo mu szczelił. A to już wiem chyba, o kimś ty żeś klachał. Opie, musisz to znaleźć, bo bez to nawet cuk do joto nie ciśnie. Ja, no to trzeba, to już trzeba będzie. Chłopcy, widzicie, tak trzeba dbać o swój ogródek. Dobra, idziemy dalej. Ty dalej chcecie się pić, ja? Co? Nie, nic. Łopierunie, jakie srugie miasto tu jest.
I tu gelendry są wszędzie elegancko. Te tu je takie srogie, te tu je chyba Kraków, ja? Te dziocha kaje Wawel. Co chłopie? Ja nie mam żadnych bombonów. Te, ale nie gudą cukierki Wawel. Wawel te, słuchaj. Zostaw mnie po ćmoku, bo zaraz dzwonię na policję. No i brawo, Erich. Nie ma to jak zrobić pierwsze dobre wrażenie na nowym mieście. Erich, tyś powinien założyć jakąś aplikację randkową i jak tego nie robić, nie? Może tu ktoś będzie wiedział. Kaje mój fater, opierone takie srogie miasto, to na pewno każdy o nim słyszał. Oprócz mnie oczywiście. Dobra, chłopcy i frele, to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. W następnym odcinku obejrzymy, jakie skrzywienia ma to miasto. Poszukamy informacji o moim fatrze. I będziemy się modlić, żeby nie znajdować hopów bez galut. Jak się podobało, dajcie szłapa w górę, zasubskrybujcie i dajcie komentarz. I do następnego, na razie.